lagi di channel YouTube Dinasti Audio. Sekarang udah ada mobil Daihatsu Ayla yang lagi upgrade untuk pemasangan paket head unit menggunakan Android Orca Pro Plus. Ini RAM 4/128 dengan ukuran 9 inch. Dan untuk tambahan juga ada pemasangan dari klakson Bose sama Aiman, juga ada pemasangan dari Twitter juga merek Embassy. Langsung aja kita lihat hasilnya seperti apa. Dan bisa kalian lihat juga untuk tampilan terbaru Android Orca ini udah ada logo Orca di bagian depan dan juga ada logo lagi di bagian belakangnya. Dijamin yang pasti tampil beda dan tampilan Devir Android Orca Pro tambah. Tetap support channel Dinasti Audio dengan like, comment, and share, dan nyalakan terus lonceng notifikasinya. Kalian bisa langsung order juga via WA berikut ini.